Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ya. Nah, di video kali ini akan dibahas tentang obat batuk berdahak ya. Jadi obatnya ini hanya khusus untuk menyembuhkan batuk berdahak saja, tidak bisa untuk flu maupun pilek ya. Nah, bagaimana informasi-informasi selanjutnya? Simak videonya sampai selesai ya. Nah, di sini kita akan membahas tentang obat batuk berdahak dengan nama Woods ya. Woods Peppermint Expectorant. Nah, Woods ini hanya bisa untuk menyembuhkan batuk berdahak saja, tidak bisa untuk menyembuhkan flu maupun pilek ya. Jadi ini khusus hanya batuk berdahak. Nah, kita akan lihat nih tentang informasinya. Woods ini merupakan produk yang sudah terpercaya lebih dari 100 tahun dan telah dipasarkan di berbagai negara di dunia. Nah, jadi Woods ini tidak hanya diedarkan di dalam negeri saja ataupun di Indonesia saja, tetapi sudah diekspor ke luar negeri juga ya, karena di sini sudah dicantumkan bahwa dipasarkan di berbagai negara di dunia. Jadi Woods ini sudah berada di lingkup dunia, meskipun belum satu dunia tapi sudah ada beberapa negara yang dipasarkan oleh Woods ini. Nah, kemudian Woods ini merupakan pionir yang memiliki dua varian sesuai kondisi batuk. Nah, batuk kan ada dua macam, yaitu batuk yang berdahak dan batuk yang tidak berdahak. Nah, Woods ini bisa untuk batuk berdahak yang warnanya biru seperti ini dan yang warna merah untuk batuk yang tidak berdahak, tetapi yang akan kita bahas adalah yang batuk berdahak. Nah, Woods yang memiliki rasa peppermint yang kuat itu bisa untuk melegakan tenggorokan. Nah, di sini kan sudah dituliskan ya, Woods Peppermint Expectorant. Jadi mengandung peppermint yang bisa melegakan tenggorokan. Nah, di sini manfaat dari kandungan-kandungan Woods ini akan kita bahas nih. Yang pertama, dalam 5 mili itu mengandung bromhexin HCl 4 mg dan guaifenesin sebesar 100 mg. Nah, bromhexin HCl sendiri itu bermanfaat untuk mengencerkan dahak atau sebagai mukolitiknya ya. Nah, sedangkan guaifenesin itu bermanfaat untuk mengeluarkan dahak atau sebagai ekspektoran. Nah, jadi kedua komponen komposisi ini saling berkesinambungan ya, ataupun saling membantu istilahnya. Karena apa? Bromhexinnya itu mengencerkan, sedangkan guaifenesin itu mengeluarkan dahaknya. Sehingga dahak yang kental itu akan diencerkan dahulu oleh kandungan yang bernama bromhexin. Kemudian jika sudah encer maka akan dikeluarkan oleh guaifenesin. Nah, untuk dosis dan aturan pakainya nih, ini bisa dikonsumsi anak-anak 6-12 tahun dengan dosis 5 mili itu diminumnya 3 kali sehari. Sedangkan untuk dewasa atau anak-anak yang di atas 12 tahun mengkonsumsinya 10 mili 3 kali sehari. Jadi untuk anak-anak 5 mili ya takarannya, dan untuk anak di atas 12 tahun maupun dewasa dosisnya 2 kali dosis anak-anak, jadinya dosisnya 10 mili. Dan jangan lupa minumnya 3 kali sehari ya. Nah, perlu ditambahkan lagi nih, untuk minumnya sebaiknya disarankan jika sesudah makan ya. Karena apa? Karena di sini selain ada manfaatnya yang bagus nih, akan tetapi ada juga efek sampingnya. Efek sampingnya kadang-kadang yang timbul adalah berupa gangguan saluran pencernaan. Kemudian efek yang jarang terjadi itu seperti alergi kulit, mual, nah dan juga tenggorokannya terasa kering ya. Dan oleh karena itu perlu diketahui bahwa ketika kita minum obat-obatan sebaiknya diimbangi dengan minum air putih yang cukup. Nah, oleh karena itu jangan lupa
tambah makan makanan yang bergizi seperti buah dan sayur juga ya, biar tetap sehat dan vitamin dalam tubuh agar tetap terjaga sehingga kita lebih cepat sembuh. Nah, ini tadi informasi-informasi yang saya sampaikan untuk woods-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.